Amigos, el día de hoy vamos a leer este bonito cuento que se llama Ronquidos y es un libro de Michael Rosen con ilustración de Jonathan Langley. Y comienza así: todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que ronquido y gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Ronquido. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Ronquido. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca, y vaca se acercó a perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de perro. Ronquido. Ya sé, dijo oveja, y oveja se acercó a perro y ¡bú!, gritó en la oreja de perro. Ronquido. Ya sé, dijo gato, ¿por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo miau. Ronquido. Y vaca hizo mu. Ronquido. Y oveja hizo bi. Ronquido. Y cerdita hizo oink y todos los cerditos hicieron oink, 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 oink. Ronquido. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó cocorococó. Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Vaca, Gato y Oveja y Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Ronquido, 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 ronquido. Y este fue el cuento de un duende resfriado, que con un estornudo este cuento ha terminado. Fin. Bueno, espero que les haya gustado este bonito cuento sobre este perrito tan dormilón y tan roncador. Nos vemos en otra próxima lectura de cuentos infantiles. Adiós.